Los domingos familiares son muy bonitos porque te nutren el espíritu, te nutren tu esencia, te nutren emocionalmente, ¿no? Pero también es muy bonito estar un rato solos, meditando, concentrándote en tus emociones, en tu cuerpo, en tu sintonía y evaluar todo lo que pasa dentro de ti. Entonces, ocupa este domingo para que sea nutridor en muchísimos aspectos y puedas sanar desde la raíz, sanar desde adentro para poder mejorar tu vida y con una buena alimentación va a ser un gran complemento. Cuídate mucho y sígueme.